Musanzwe muzi neza yuko mu migambi leta y'u Burundi yiyemeje kugira ngo twambike igihugu cyacu cy'u Burundi ubwiza Imana yakiremanye na cyane cyane kwitwara ibidukikije, twarashizeho umugambi udasanzwe uvuga yuko Burundi bwacu ariko burata ko bwambaye. Uyu mugambi rero twawukoranye n'ishure kaminuza rya gisirikare ku buryo dufise umugambi kuzotera ibiti birenga imiliyoni 21 mu myaka 7, kandi ibyo biti byose bizoterwa bizoba haniniya bishigikiwe kandi bicungerewe n'abasirikare kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi tucambike amashamba azoba akingiwe. Nico gituma twaje no munsi kwifatanya n'abane banyeshure ngaha muri kaminuza ya gisirikare kugira ngo twerekane ko no munsi wagenewe igiti mu Burundi, dutere natwe ibiti. Tusanzwe tuzi neza ko abarundi bose no munsi bashwaye igihugu cyose cy'u Burundi n'abategetsi bose. Twe twashimye kuza ngaha mw'ishure ya kaminuza ya gisirikare kubera yuko twatanguje umugambi udasanzwe uzokwerekana ko igihugu cyacu cambaye mu myaka 7 iri imbere. Twaje kubashigikira rero kugira dutangure gutera cane cane ivyamwa mu kigo cabo, ivyamwa vy'imyembe, mandarine hamwe n'imicungwa, kugira ngo usanzwe muzi neza ko abasirikare bakunda kugira imyimenyerezo kandi bakaba bakenera ivyamwa kamuzi navyo kwifisa akamaro gakomeye cyane mu magara y'abantu ndetse no kubungabunga ubuzima bwacu kugira ngo biturinde ingwara na cyane cyane musanzwe muzi ko zigeramiye amagara y'abantu kino gihe. Duteye akama abarundi bose cyane cyane gutera ivyamwa ko twasanze muri ino minsi nk'ikiza kijanye na diabete canke ingwara y'igisukari canke kanseri yagwiriye. Burya umuti wa mbere urama no gufungura ivyamwa byinshi kandi bitandukanye. Tukivuze yuko rero abarundi kugira twikingire ingwara zimwe zimwe ziza kubera ukutamenya, twumye neza yuko mu byo dufungura cankwe ibyo tunywa haba harimo umuti. Tuba twizeye neza yuko rero uyu mugambi gutera ivyamwa utagarukiye ngaha mu makambi ya kaminuza ya gisirikare, aho twifuza ko n'abasirikare bose, abanyeshure, abenegihugu bose ndetse no mu migambi twafashe mu myaka iri imbere. Ngo no mwaka ucutangura twafashe yuko ya mafaranga miliyoni 500 utanga buri mwaka ku makomine, yuko n'imiburiburi ibice hafi 20% byokoreshwa mu kwitwararika gutera ivyamwa mu makomine yose kugira ngo abarundi baronke ibyo bafungura, dushobore kubaho neza kandi tugira amagara meza tunikinye n'ingwara. Nico gituma twaje gushigikira rero abasirikare mw'ino shure rya kaminuza.